Kedamtang Phre niphai 20 arni, lakhai 21 Borjan constituency Dillai Gate PWD inspection bungalow adung along Karbi Farmers Association pen chepatirpi ponsi loom house mate Rimmir Weaving Center asai hem kimi kangpu pon. Bangso amei along kachetongdun aluhi aman pen Madhuram Lekthe EM Karbi Anglong Autonomous Council in charge Handloom and Textile, Borjan VDC Sonaram Singnar, BLCC amaiphu Bokajan LA Mongol Sing Hanse, KFA Tiripi amaiphu Mohan Bey, kongchunbang Amarjit Timung, KFA Dillai Head Branch amaiphu Konmoni Teron, kongchunbang Jiten Phangcho, Barrister Son Milik, Junior Assistant Handloom Textile Department lapen Kolom Sing Terang, Demonstration Handloom and Textile Department atum an chetongdunsi mei ardi pidunlo. Bangso asai hem kimi EM Madhuram Lekthe ahin pensi honjeng ke-er kangtip pensi ingpu ponlo. Bangso amei along EM Madhuram Lekthe prapjin pen hon, tin bani lapen therang setame nangpi ponpo puta ningje pon lapen prapjin pen bangso Rimmir Weaving Center Council along registered dunji aphan ta than tekang. Bangso ahut Karbi Farmers Association ahin pen tame memorandum mate kachiningri alo pajirdun. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.